Пенжаравај, Кечаве, ми колеги. Од Бункара 550 евро и 50 точки за Алекси. Ака ја ги не кето вало ме прави си ме. Бункара казва, че работи 24 часа денонощно. Телефона си го ставил во Фейсбука. 550 евро. Јас сам Бункар. Од Бункара. Сека мајка Бункар не ражда. Пенжарава и кичаве обу барвало. Рескувана Бункара без хикамера. Пенжарава и кичаве обу барвало. Рескувана и ја ме Бункара пенеске. И ја ме Бункара Планеца, но бахтало, иля ме, Бункара, иля ме, бахтало. Yeah.